O, Mare, naggapuam? Kinuyogko ni Ikit Maria, Mare. Naggapukam diay nakaytaneman daydi uncle, idiay farm da. Apay ta nakamisuotka ngay garud? Ket naginnalaangkam manen a ti sao diay baket. Apay manen aya? Ay na, mahabang istorya, Mare. O ana, okay kan? Haan pay garud, Mare. Haanak pay nga okay. Ay, Apo, bagbagim la ti parparigatem, Mare. Move on. Alam mo naman, Mare, na hindi naman ganun kadali ang mag-move on. Alisto la data, Mare, no talaga kayatmo. Apay ngay siak? Sika a, Mare, agsabali ta. Parehas dinyo? Mare, aginumta kayatmo? Total ket nabayag met nga panawen manipud diay last nga pinagiinumtayo. Naa, Mare, diakon kayat ti aginum. Aginumta ketdin, Mare. Danggayannak man met tatta. Seryoso ka talaga, Mare? Mukha ba akong nagbibiro, Mare? Sige man laengen garud. Total ket nabayag metten daydi panawen nga pinagiinumtay nga agpayso. Ngem awan met mapulotanta, Mare. Komporme ditan, Mare, nga mapulutan, uray awan ketdin a, basta mabartekta lang. Aginumta, Mare, a, ngem bassit lang ngarud. Wen, awan sinnangitan a no mabartekka. Wen, Mare, promise? Promises are made to be broken. Inta garud. A few inches later. Mare, apay kasdiay aya? Bakit parang ang hirap-hirap maging masaya? Mare, kunak man no awan ti sinnangitan no mabartekka. Aginom, Mare. Haanko maiwasan, Mare. Usto na atan, Mare. Ta uray siak, mairayrayunak ti pinagsangitmo. Makasangitak tuloyen. Pimanto met aya, Mare. Isu pay a, Mare. Malas ta talaga ti love life aya. Maulawak, Mare. Maulawak. Apay gamin kasta dagiti lallaki aya? Nagtutuldungta. Mare, Mare, naa, ta inturogannak met dati animal. Ay, uray siak maulawakon. Nasakit ti ulo. Ay, Apo. A few moments later. Naa, nabartek dagitoy dua nga babbaket. Ania ngata pagkaskastaanda aya? Naimas ngata met ti araw. Ramanak man. Nagpait. Ay, Apo, nagpait no apay kayatda data arak.